Einn góðan veðurdag í Hlíðilandi var Snirti að vinna í garðinum. Honum gekk vel að fá allt til að vaxa. Sjáu þið? Hann ekki snjall? Snirta þótti ósköp vænt garðinn sinn og var mjög stoltur af honum. Þetta fallegur garður. Rusli var ekki á sama máli. Hann var öfundsjúkur og langaði til að eiga eins fínan garð og Snirti. Rusli hljóp yfir brúna að ruslahaugunum. Hann ætlaði að athuga hvort ekki leyndist fínn garður undir öllu draslinu. Hann fann það sem að hann hélt að væri garður. En þetta var bara ógeðslegt illgresi. Ekki eins fínt og blómin hjá Snirta. Kannski ætti hann að vökva það, eins og Snirti var að gera. Þetta var ekki fallegt. Stela garðkoninu frá Snirta. Og þetta hafði engin áhrif. Ekki við því að búast. Þetta líkaði Rusla ekki. Og hvað heldur þau? Jú, hann var alveg saltvondur. Á meðan hafði Snirti lokið sínum garðverkum. Hann hlakkaði til að fá sér blund í sólskininu. En þá kom Grensi aðvífandi. Eins gott að hliðið var lokað. Ef Grensi kæmist inn í garðin myndi hann éta öll blómin að Snirta. Rusli var ennþá að hoppa á garðkönninni þegar Grensi fór framhjá. Þá sá Grensi illgressið og hann át það. Þá fekk Rusli aðra slæma hugmynd. Hann ansi slæmur með það, Rusli. Hann bar Grensa yfir brúna heim til Snirta. Snirti var að fá sér síðdegisblund, svo Rusli opnaði garðsliðið og ýtti Grensa inn í garðinn. Grensi var að fara að éta öll blómin að Snirta og það fannst Rusla alveg svakalega fyndið. Ekki finnst mér það, en þér? Aumingja Snirti. Hann var enn steinsofandi. Grensi gat étið blóm og gúrkur allan guðslangan daginn og hann fitnaði aldrei. Sá heppinn. Hann var að éta fiðrildi. Nei, þetta allt í lagi. Fiðrildi slapp. Nú ákvað Rusli að það væri tími til að vekja Snirta. Grensi var búinn að éta allt. Aumingja Snirti. Auðvitað var Rusli mjög ánægður með að Snirti átti ekki fallegri garð en hann. Svona gat Rusli verið hrekkjóttu stundum. Svo Snirti ákvað að laununum lambið gráa. Nú leit Rusli út eins og stór gúrkuhaus og Grensi var enn svangur. Honum fannst Rusli mjög girnilegur, svo Rusli lagði á flótta og Grensi elti. Þetta var mátulegt á hann.